Шаат уонна дон. Остория. Уйбан оҕонньор икки уоллааҕа. Шаат Иваныч уонна Дон Иваныч Шаат Иваныч убай эте. Кини уҥуоҕунан улахана уонна күстээҕэ. Оттон Дон Иваныч быраат эте. Уҥуоҕунан кырата уонна мөлтөҕө. Аҕалара биирдиилэригэр суол ыйбыт уонна кини тылын истэллэригэр эппит. Шаат Иваныч аҕатын тылын истибэтэх, ыйбыт суолунан барбатах, онон суолуттан туораан сүтэн хаалбыт. Оттон Дон Иваныч аҕатын тылын истэн ыйбыт сиринэн барбыт, онон Россияны ордорбокко керийэн киэҥник сураҕырбыт. Тула күбүөрүнэ тигэр Эпифанскай уйиэһигэр уйбаан күөлэ диэн дэриэбинэ баар. Онно ол дэриэбинэҕэ бэйэтигэр күөллээх. Күөлтэн тус туһунан хайысханнан икки үрүйэ тахсар. Биирдэрэ киһи атыллаан туоруоҕун курдук синнигээс, ол үрүйэни Дон диэн ааттыллар эбит. Биир үрүйэтэ кэтит, ону Шаат диэн ааттыллар эбит. Дон көбүс көнүтүк сүүрдэр эбит итииннэ төһө ыраатар да соччоннан кетирээн иһэр. Шаат уҥа хаҥас эриллэҥниир эбит, Дон бүтүн Россияны быһан Азовскай муораҕа түһэр. Элбэх балыктаах, кини иенинэн баркастар барохуоттар сылдьаллар. Шаат эриллэҥнээн тула көбүөрүнэтин туораамына упу өрүскэ түһэр.